こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はダラムサラへ無事にお戻りになられました。シュゲル総員の構想が中国刑務所での長年の収監の末に請求されました。中央チベット政権がチベット民主化65周年を祝いました。5日間のチベットヒマラヤ関係会議が開幕しました。主席大臣はダラムサラでの公式日程を終了しました。フール地方のチベット人居住区では豪雨による被害が続いています。オーストラリアでチベットロビーデーが開催され、中国ではなくダライラマ法王が自らの転生を決める権利を尊重するよう訴えました。チベット問題革新グループはインド若者の間でチベット問題への関心を高めるよう呼びかけました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。今週月曜日、ダライラマ法14世は1ヶ月半にわたるラダックでの滞在を終え、チベット人や信者、支援者らの温かい歓迎を受け、無事ダラムサラに戻られました。ラダックでの長期滞在の間、法はザンスカルにも足を伸ばされ、カルグンメガサンモシンポジウムの開会式を執り行い、ザンスカルモラム中帝の漱石を収められました。また2万1000人を超える人々に教えを説き、新しいチョカン人の漱石を据え、チョクラムサルの仏教センターを封建されました。さらに8月16日と17日にシワツェルで行われた2回にわたる大規模な法話では、約5万人の参加者に説法し、教授祈願も執り行われました。法のラダックにおける最後の公の場へのご登場は8月24日にアビスパンスピティックで開催された昼食会でした。情報筋によると、チベットの根性圏のボトゥ、ガルダプ、ニャンレ、シュンコルの各村にあるチョゲル総員の指導者である高僧、いわゆるザスであるトゥクパンデンワンゲ氏が中国での長期拘束の末、53歳で獄中死しました。パンデンワンゲ氏は当初、中国当局により根性圏の刑務所に収監され、その後、チャムドやラザへ移送されました。釈放を求める多くの嘆願にもかかわらず、中国当局は応じず、パンデン氏との接触を厳しく禁止しました。2025年には甘粛省へ強制的に移送され、そこで過酷な拷問を受け続けました。そして7月19日、拘束中に命を落としました。その死は関係するすべての寺院に深い悲しみをもたらしています。トゥクパンデンワンゲ氏は地元チベット人社会の福祉に深く献身した人物として知られていました。しかし、その尊敬される地位と教えが中国当局の疑念を招き、その結果彼は強制的に逮捕され、約7から8年間にわたり投獄されました。今週月曜日、中央チベット政権とチベット人コミュニティはダラムサラのトゥラカンにおいてチベット民主化記念日65周年を祝いました。式典ではペンバチン主席大臣とケンポスナムテンベル議長がそれぞれ第16期内閣と亡命チベット議会を代表して声明を発表し、この日の歴史的意義とダライラマ法の貢献について言及しました。来賓としてマニプール州のカンガム・アーサー議員、日本の和田雄一郎衆議院議員、そして国際チベット支援キャンペーン理事会メンバーのクリスティーナ・ヤンセン氏が出席し、法の転生に関する決定を歓迎するとともに、より良い世界の実現に向けた法の取り組みを指示しました。The life that His Holiness the Dalai Lama has lived, live that life across the world wherever you are. Be free, be courageous. Understand that His core has been inclusiveness. He has never said that he would segregate the Chinese, he would segregate the rest of the world and make an inclusive or exclusive world just for Tibetans. He has said the world is for all to live. Today, on this celebration of this 65th Democracy Day for the Tibetans, and so also the 98th birthday year of Our Holiness the Dalai Lama, which has been declared a year of compassion, I wish to contribute by saying that whichever way we are and wherever we are today, we need to live up to the expectations of Our Holiness the Dalai Lama. And the day we all understand that what he has been trying to say to us and teach us by all of what he has lived today, the day we start actually living how he has lived, I am sure that day would not be very far when we would see a free, a resurgent, and a strong Tibet.
祝福され続けますように。 Pögyalo in Tibetan means victory to Tibet. So here I say Pögyalo once again. And Tibetans have the right to live as Tibetans. Language and religion are life of the people and treasure of humanity. May His Holiness the Dalai Lama live a long and healthy life and Tibet continue to be blessed. Democracy is not easy. It requires patience, courage, and humility. Mistakes will be made. That is part of the journey. But His Holiness has given you a framework that is both deeply Tibetan and universally human, a democracy rooted in compassion. この日、世界各地のチベット人コミュニティでも対面やオンラインで記念行事が行われました。今週、関ジェンギ州のシキョンホールにおいてチベットとヒマラヤの関係を探る5日間の会議が開幕しました。この会議はチベット政策研究所ダレイラマ高等教育大学チベット高等研究学院モラム慈善基金の共催で実施され、ヒマラヤ諸国や地域の王族、学者、そしてヒマラヤ各地から集まった約30人の学生など多様な参加者が集まりました。開会にあたり、ペンバツィン主席大臣とケンポスナムテンベル議長が基調講演を行い、ヒマラヤ諸国とチベットとの歴史的、文化的、商業的な関係を強調するとともに、会議の目的と意義について見解を述べました。ペンバツィン主席大臣はダラムサラにおける公式日程を終え、サラ高等チベット学院及びダラムサラ在住のチベット人を訪問しました。主席大臣は両訪問先で基調講演を行い、チベットの歴史的独立や中道政策、そして第16期内閣の下で中央チベット政権各部門の主な成果について語りました。これに先立ち主席大臣はニントプリン協会、ジョナン総員、プンルプチミガゼリン総員、ロマリンニ総員、ノルリン託児所幼稚園、ノブリン会研究所、そしてグバールにある SOS チベット子ども村を訪れました。ヒマチャプラデシュ州での豪雨により、クルとマナリでは集中豪雨、住宅被害、道路や高速道路の冠水が発生しました。クルパラブリン居住事務所の管轄下にある6つのチベット人居住地のうち、マナリディキリン、ドビパラブリン、クルヨロコエの3カ所が被害を受けました。豪雨により土砂崩れや土石流が発生し、複数のチベット人世帯が浸水被害を受け、家屋にも損害を与えました。緊急警報発令を受け、居住事務所は地区災害管理局に連絡し、同局から住民の安全な場所への避難が指示されました。中央チベット政権の内務省は、被災者の緊急支援と救援活動のため、クル地方のチベット人居住事務所に対し、40万ルピーの緊急救援資金を送りました。今年のチベットロビーデーの一環として、オーストラリアチベット評議会は、オーストラリア各地から集まった15人の若者チベット人と共に、政党を問わず約30名の国会議員と面会し、チベット及びチベット人に関する様々な問題について意見を表明しました。代表団は中国政府によるチベット人のアイデンティティ、言語、文化の組織的な抹殺、そしてオーストラリアにおけるチベット人に対する国境を越えた弾圧の事例について懸念を表明しました。また代表団はスーザン・テンブルマン議員、ディーン・スミス上院議員、スティーブ・ホーキンズ・メイ上院議員、ニック・マキム上院議員と会談し、本件への懸念を伝えつつ、チベット問題とチベット人への支持を表明しました。Tibetan children are separated from their families and placed in boarding schools, where their language and identity are stripped away with terrible consequences. These are not distant problems or something we can dismiss as internal matters. They are challenges to the core principles that underpin free societies. The right to live in dignity, the right to speak one's language, the right to practice one's faith, the right to chart one's own course, these are universal. Australia is fortunate to be a democracy and to respect human rights. We enjoy freedoms of speech, belief and association that Tibetans today are denied. But those freedoms we experience here in Australia come with responsibilities, because we cannot believe in democracy and sovereignty for ourselves and be indifferent when those same principles are threatened or denied abroad. That's why Tibetan Lobby Day matters. It is not a symbolic exercise, it is a reminder that our Parliament can and should use its voice
on issues such as this, and to do so in a bipartisan and even tripartisan manner, which is why I joined colleagues from across the Senate this morning at a media conference to launch and to draw attention to my colleagues of Tibetan Lobby Day today and tomorrow. We have to be clear. Any Dalai Lama appointed by the Chinese government has no legitimacy, and any Chinese government interference in the choice of the new Dalai Lama is unacceptable. Australia cannot stay silent on these issues. Silence risks being interpreted as acquiescence to authoritarianism. As a democracy with strong commitments to human rights and to a fair, rules-based international order, we have a responsibility to act. That means declaring that Tibet's status remains unresolved and supporting the Tibetan people's right to self-determination. It means encouraging genuine dialogue between China and the Tibetan leadership, and it means funding cultural preservation and advocacy, particularly in exile communities who are working to keep their traditions alive. A principled stand from Australia would bring us into line with many in the international community, including the United States. チベト問題革新グループインド支部はダラムサラで記者会見を開き、チベトの自由がインドの安全保障にとって重要であるという認識をインドの若者の間で強化する必要性を訴えました。記者会見は同グループ全インド会長の RK クレメ氏が主催し、北部地域コーディネーターのリシ・ワリア氏も同席しました。クレメ氏は1959年にコルカタでロクナッ・ジャイ・プラカシ・ナラヤン氏の指導の下で開催された初のチベット会議を振り返り、インドの様々な政党がチベット独立支持のために結束したことを述べました。さらに革新グループは特にダライラマ法が最近署名されたダライラマ制度の継続に関する見解を踏まえ、法への揺るぎない支持を改めて表明しました。慈悲の年を祝う取り組みの一環として、インドのデブロセリン総員から5人の僧侶が、チベット事務所ラテンアメリカのジメツリン代表と、プブツリン氏の同行のもと、ブラジル、アルゼンチン、チリ、コロンビア、コスタリカ、メキシコをめぐる文化的、精神的巡礼を行い、ダライラマ法の90歳誕生日を祝いました。スイスとリヒテンシュタインのチベット人コミュニティでも法の90歳誕生日を祝う一連のイベントが開催されました。また、ベルギーではベルギー古典地域委員会が慈悲の年を記念し、2025年8月から2026年7月までの1年間、毎月50人に無料の文化や伝統を象徴する食事を提供する取り組みを開始しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。